Ona nie ma takich całych, nie jeszcze. O! Pojdź do drogi! Pojdź do drogi! No to jest czysty spoiler. Cisto lamina. 2,5 cipowana. Ej! Jebanie mi was mówiło! To na mnie patrzy, że mi jebanie pobiło, a że mi okręł pojebało. A, to widać, nie ma motorku, ale na was jebanie bije. Krasna je prerobená. Pozrite sa, ako to ide. Pozrite sa. Dos! Daje ho ty! Na vypuknula mu šla! Humoraš prehrávaš, si to švedne. Ja, to vypadá. Páni Bože. No ja ti se? Ale nie ma taký rýchly, toto. No to drahý, Na chlop. rally je dobro, na rally, ale na toto nie.